November ni somthum sang ni somni pani ni lai ni ani e Mizoram Journal thir tu le ngai thatu song song te in zawa in du sangna chibai traber kan buk le chau US Senate chuan kum sang ni song panga a Supreme Court in alo phal rea apom zau pui huau to angin ser nei in angte in neina same sex marriage dan mumal taksiamna the Respect for Marriage Act ti bil chu vote somruk pakhat vote somthum pakluk mangin apom puita hei hi nimina vote la ka ni in Republican Senator som pani zetin Democrat dudan an pompuya Democrat Senator somnga ero an in lungrual thap thung tuna US sarkar kalai mek House of Representatives chu December ni so panga ba khi an Trump angin an kal to do nova Senate ero December ni somni pakhat thleng an kalanga kumthar January ni thum sang ni somni pathuma ero mid Trump election a thlan thar ten Congress za som pariana ro relna an chang chho toang chu wangin House le Senate thunun mek tu Democrat ho te chuan bill pass tur angchi te chu pass thoi an tumani Biden admin chuan COVID-19 kai hnoi funding atan US dollar kluk le ding on kwale disaster relief atan US dollar kluk le ding on somni le Ukraine military and economic tranpuina atan US dollar kluk le ding on somthum pasari adil meka hei hi Republican ten House a thuneina an chan huna ti top sak an tum ngei rin ani he Senate thutluk na hi Senator pathum Susan Collins Republican of Maine State Tammy Baldwin Democrat of Wisconsin State le Dianne Feinstein Democrat of California State ten House a pastorin an thlen veliang Daily Caller News suan July thla khan House a vote lak ni in Democrat member zani somni ten an pompui vaklain Republican somli pasari zeten pompui zongin an vote ti ani hetianga Respect for Marriage Act khi Congress in alo pass suan US Constitutional full faith and credit clause sa da luninga conservative trend kha chuan he thil hian sakho thila zalen na chu anek chepin arab beta an ngai ani Chuck Schumer Democrat Senate Majority Leader chuan hun rei to tak atanga local mek ti in America ram chuan hun khirle harasa paltangin in tluk tlana ro pui kong chu azo mek ani ti in Senate in apom pui chu afak le Associated Press News chuan Democrat ho te chuan he thil same sex marriage dan pass thoi chuan man hmolia hei hi House le Senate an la thunun wang ni in kumthar January ni thum sang ni somni le pathum atagin House Republican ten an thunun to don wang ani ati hetianga same sex marriage bill man thei tur hian President Joe Biden dokan athlen thuaya ming alo ziak han vat rin ani US Supreme Court chuan June thla khan federal right turin naw ti tlak abortion phal zaw deuh na chu khapna alo ti chuak tua he thil hi US politics le ti ati tam zui hle ani US midterm election apo Democrat hote he thu hi aw hla bera mangin thalai tam tak Generation Z anti mai vote nei thar tir deuh da chuan vote an thlak that pa in then kha chuan Democrat chak chan zinga an telin an soi hial ani abortion dulo tu ta chuan Supreme Court thuthu na chu soi selin it's my life ka taksa thu nei tum su ti in an fapai te ti tlak le pai chung changa an thu ni turan ngai ni President Louis Obama point a campaign a Republican Grand Old Party te beinan hangin Grand Old Party an chakfai chuan in du thlanna le taksa chu an du danin an thunun sakang chu atia thalai lam le mei chelamin an lomin Democrat hote an vote pha rui ani anti Obama hi tongkam athiam zeka atep chepa mi ane thei hle ani US President Louis Zinga anu zela politics a in pangzu in na saber ni hiala soini in midterm election nei zo ta ka po khan Republican campaign star ani hiala ni Senate he thil same sex marriage soi ho ani hian Democrat ho de chu an phur hlia kumin ni pui lai khan
House Bill local chu Republican Senator Somli Pasari Lain an lo pompuya hetinga party pani te thu thluk na om hi thil om zen lo ni in be sei thar nei ma an la thoya Republican Senator som pani Lain an lo pompuin an vote puita ani hetinga federal dan ang tura same sex marriage pompuin hian LGBTQ ho mong kuhur timayang atilom hlea federal dan alo ni to chuan constitution angin digna chan vo anei to dona chuti rualin state somnga a ti luina manga manzui tur tina ero ani lawang ma se state tin te chuan dan ang takin same sex marriage chu an popui turania same sex unions po an hoi chang ve theidon tina ani chu khovel ram tin enton ti mai tur US society danglamna change alo thlengta a hei president Obama ronlan tera a campaign awla change yes we can ati thin flotin nakal zel ni in alang he same sex marriage bill ang chuan chi le kuang nipa emo meichia ani emo eng nam thla po ni ro sek dan ang takin aveng him don ani democrat ho tan chau ne dan ro pui ani mai lawa tun haya Colorado state a LGBTQ ho kal khom naklapa mong kuhur ho dulo tu pakhat chuan silai met pokin mipanga an thia hliam song pariat anom ani kha Kelly Robertson human right campaigner chuan same sex marriage bill pass ni tur chu LGBTQ ho te ka ngai toin ka tho huaya an tan thoven thak takani ge yang ati then khat thong chuan he dan thar hian nupui tam tak neina polygamy chu apom pui thir theidon ani an ti thung Senator Thomas Tillis of North Carolina Republican chuan hetiang thili then ka chuan sakho thila zalena an ngai ani ati Republican Senator Mitt Romney chu Mormon Koran Church of Jesus Christ Latter-day Saints mi ni in he same sex marriage bill hi a thlop hle ani Mormon Koran hi Utah state velan tam hlia nupui nga deuh te po an omin an soi an ni ho hi khovel ram tina kalin an thurin an vor dar chak hlia biakin temple thatak tak lian pui te an sa zunga an thalai te chu kum thum tal rong bolin an in mang tur ti dan deuh nein korvale ke kordum ha in uniform ang rangin necktie orin thir sakor nen shat lengor takin an thona rama rong an bol thinani Mormon Koran ho te hian Isu Krista chu America Adam line akal ni in an ring Mormon Koran chu Utah state ta ringot maktadoi som pasari vel an oma an Koran thurin doctrine ero same sex marriage chuan pathian du dan alo dal ti in thu chu an siama chuti rualin same sex nu pate an pompuya an digna za sakin an du thlanna an pompui thung ani Republican tamjok ta chuan same sex marriage an deuh veka tur kar chho phei ka chuan du rona an lan tir zuala ma se an senator so pani lain Democrat ho te du dan an thlop zui ta se ani Democrat ho te chuan he bill pass pui turin Republican vote som tal an mamoti se in midterm election zo an nga ka an hloting chhota ni Roger Severino Heritage Foundation ho tu chuan a bloka hetiang bill aduro ziakin nu le pa an mani sing tu tengei no pang an enkol seilen chu a tha berani ati same sex marriage nu pa ta chuan fa hring theidon heklo fa chom adoption an wat chodon hle ni in alang ta ber mai lamis Republican Senator Conservative Berzinga mi chuan vote lang ma lok khan tharau zalen na zonna thil ti chiang takani ati in an Koran thurin in nei na chu mi pale mei chin kara ani turani ti a pom thu asoya US ero chu sarkar thu nei na le Koran thu nei na asang tia church and state separation adin ani ti in same sex marriage te hote maya ensan big na omlowa thil ti na turani ati Senator Tammy Baldwin Democrat of Wisconsin chu gay masaber wal out taka gay ani soitu ania hetinga bill pass turian theito palo chu thenani vote lak to na theito pa mong vumba ang seka mei janglap tu Baldwin chuan mi mal le chung kwa mu thei an nia thinlung le ril ru chu aloin thak dang lama anwa danin azuita ani ati kan ngai thak ta kang khan US a chuan same sex marriage mi pa le mi pa mei chia
in nei chu danin a phal sakin constitution a meu phalna zialu ani thoi donin alang ta a kan ngai thlak ta kang khan house pani te chuan tuna tanga reilo te a an pass ngei don ni in alang ta ni US khotlang nun khu an zalenin an liberalin an thiang zau em maya party pani democrat le republican party te hi in dep tlat an nia democrat te hi an thiang zau em maya tuna same sex marriage nei in ang in kop dan anga pompuya pass tu te po hi democrat party ani chu tiang chu US khotlang nun ania US si khovel ram sang in kan en tonin kan thli thup an ni loi si hi a boi thlak lai tak chu ni Mizoram a po hian ngun takin ngai to taila kan khotlang nun hi a thiang zau ta em mai mi pa le mi pa in kop mei chia le mei chia in kop chu tiang chu mu tu soi tur an tam ta hle tun hnai runga ta po video leak out mei chia le mei chia section manglai te mi pa le mi pa sex an manglai te mu tur om ta hial ani Mizoram po hian Sodom le Gomorrah kong kha kan zo mek ni na lang khovel hun a morta ani nge pathian du lo zong Bible kal tlatin khovel hi akal tamek zel chu ani hi o unaw kan than hara lalpa lam kan pan kan hoi awangai ta em